اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar syarril kufar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalalin haramin wa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammil lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'alaina hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwayullah. Bismillah masyaallah man kana min nikmatin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Petang ni untuk maghrib ni untuk kuliah Masjid Darul Faizin. Darul Faizin Kepong, Desa Jaya Kepong, insyaAllah. Mohon share, sama-sama kita share. Darul Faizin Kepong, Desa kita share dulu sambil kita baca Al-Fatihah, insyaAllah. Mohon komen kalau tak ada suara ataupun suara tak jelas. Internet makin slow, insyaAllah. Faizin, Masjid Faizin, Desa Jaya Kepong. Mohon share. Mohon siapa-siapa boleh share di status, insyaAllah. InsyaAllah. Kita masih lagi sambung bahagian 4. Sabar menghadapi balak dan kesukaran. Sabar menghadapi balak dan kesukaran, bahagian keempat, insyaAllah. Okey, auzubillahi minasyaitonirrajim. Muka surat 278, insya-Allah. Auzubillah. 278, perenggan di bawah sekali. Mujahid dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, demi Allah yang tiada Tuhan kecuali Dia, ada kalanya aku terpaksa menekan perutku ke tanah kerana lapar, dan ada kalinya saya terpaksa mengikat batu di perutku kerana lapar, dan pernah pada suatu malam saya terpaksa duduk di jalanan umum maka berjalan Abu Bakar, lalu saya tanya tentang ayat dari Al-Quran. Tidak ada maksud untuk bertanya, tetapi supaya ia mengajak aku pergi ke rumahnya. Tapi ia berjalan dan tidak berbuat apa-apa. Kemudian berjalan Umar juga, saya tanya suatu ayat. Bukan tujuan bertanya, tetapi semata-mata supaya mengajak saya ke rumahnya. Tetapi ia berjalan terus dan
tidak mengajakku. Kemudian Nabi SAW berjalan maka tersenyum ketika melihat aku dan mengerti isi hatiku. Kemudian beliau berkata, "Ya Abu Hurairah." Jawabku, "Labbaika ya Rasulullah." Sabdanya, "Ikutlah aku." Dan terus berjalan dan aku mengikutinya sehingga masuk ke rumahnya. Dan aku minta izin, maka diizinkan. Dan ketika saya masuk, kelihatan segelas susu. Nabi SAW bertanya, "Dari mana ini?" Jawab isterinya, "Fulan ataupun Fulanah mengirim hadiah umat untukmu." Nabi SAW bersabda, "Ya Abu Hurairah." Jawabku, Labbaika. Labbaika. Pergilah engkau kepada ahli Sufah. Panggillah mereka kemari. Sungguh berat bagiku perintah ini. Apakah artinya susu itu juga jika kedatangan ahli Sufah? Saya berasa lebih berhak untuk minum seteguk untuk mengembalikan kekuatanku. Tetapi tidak harus taat kepada Allah dan Rasulullah. Maka saya pergi memanggil ahli Sufah. Maka datanglah semuanya dan minta izin. Dan sesudah mereka sama-sama duduk, Nabi SAW memanggil, "Ya Abu Hurairah, terimalah gelas ini dan berikan kepada mereka satu persatu." Maka saya terima gelas itu dan saya edarkan kepada mereka. Satu persatu meminum sehingga puas. Sehingga selesai dan kembali kepada Rasulullah SAW. Sedang semua orang sudah puas, maka Nabi SAW menerima gelas itu dan diletakkan di tangannya. Lalu bersabda, "Ya Abu Hurairah." Jawabku, "Labbaika ya Rasulullah." Bersabda Nabi SAW, "Tinggal saya dan engkau." Jawabku, "Benar ya Rasulullah." Ia bersabda, "Duduklah dan minumlah." Maka saya duduk dan minum. Sedang Rasulullah SAW selalu mengulangi perintahnya, "Minumlah," sehingga saya berkata, "Demi Allah yang mengutusmu dengan hak, sudah kenyang dan tidak ada tempat yang lain lagi." Lalu saya serahkan gelasnya kepadanya. Maka Nabi SAW mengucapkan Alhamdulillah, lalu minum sisa susu itu. Itu cerita Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang sedang kelaparan sangat, sampai dia bertanya Abu Bakar dengan mengharapkan Abu Bakar mengajak ke rumahnya. Kemudian sampai ke sampai ke Umar pun sama juga caranya. Tanya pasal satu ayat. Akhirnya bertemu dengan Rasulullah SAW. Nabi tersenyum. Nabi tahu keadaan Abu Hurairah. Kemudian Abu Hurairah ditanya, ikutlah dia. Diajaknya Rasulullah SAW mengikutnya ke rumah Rasulullah SAW. Sampai rumah Nabi ada susu segelas je, diberikan oleh isteri Rasulullah SAW. Abu Hurairah ingatkan nak hulurkan pada dia, tapi sebenarnya tidak. Nabi menyuruh Abu Hurairah memanggil pula sahabat-sahabat yang lain, iaitu ahli Sufah. Ramai bimbang Abu Hurairah, kebimbangan, tapi dia yakin dengan Rasulullah SAW. Akhirnya semuanya dia bagi minum, sampailah semuanya minum, cukup lagi. Yakin dengan rezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hebatnya, hebatnya keyakinan Rasulullah. Akhirnya Nabi menyuruh Abu Hurairah. Nabi tak minum dulu, Nabi suruh orang yang dulu minum. Tengok Nabi, pemimpin, mementingkan pengikutnya dulu. Barulah Nabi Muhammad SAW. Kenyang Abu Hurairah, sepuas-puasnya dia minum. Barakah keyakinan dengan Rasulullah SAW. Tu yakin rezeki yang berkat, tak payah nak bimbangkan. Sedikit macam mana pun tetap cukup. Ini diajarkan kita sebagai cerita seorang pemimpin yang mendahului pengikutnya, mementingkan pengikutnya. Kalau pemimpin mementingkan rakyatnya dulu. Contoh pemimpin Islam yang hebat. Hebat di mata umum, di mata rakyat, hebat lagi di sisi Allah Subhanahu
Maknanya yakin, ya. Keberkatan rezeki itu tak kira banyak atau sedikit. Yang sedikit tu yang paling hebat, ya. Yang sedikit tu yang paling hebat. Berkat semuanya boleh merasa. Ini diajarkan kita, ya, keberkatan tu paling penting. Kemudian Abu Lais berkata, adanya sahabat Nabi SAW dalam kesukaran dalam menghadapi gangguan, penginayaan orang kafir, juga menderita kelaparan. Tetapi mereka sabar sehingga Allah memberi kelapangan bagi mereka. Demikianlah siapa yang sabar maka akan mendapat kelapangan, dan setiap kesukaran akan berubah dengan keringanan. Orang-orang salihin yang mengerti selalu berasa gembira jika menderita kesukaran, sebab mereka mengerti dan yakin terhadap pahala yang dijanjikan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini diceritakan, ya, sahabat Nabi SAW yang dalam kesukaran, dalam menghadapi gangguan ataupun kezaliman atau penginayaan orang kafir Quraisy, juga menderita kelaparan, tetapi mereka tetap sabar sehingga Allah memberi kelapangan bagi mereka. Demikianlah siapa yang sabar maka akan mendapat kelapangan. Tiap kesukaran akan berubah menjadi keringanan. Dan orang-orang yang salihin lagi mengerti selalu berasa gembira jika menderita kesukaran, sebab mereka mengerti dan yakin terhadap pahala yang dijanjikan Allah Ta'ala. Ya. Bila ada bab kesukaran, bab kepayahan dengan sekarang, itulah pahala yang kita kehendaki sebenarnya. Payah memang payah, azab memang azab, pedih memang pedih. Tapi itulah salah satu Allah nak naikkan derajat kita. Allah nak hapuskan dosa-dosa kita. Ini diceritakan oleh alim, ulama ataupun orang salihin. Zaman Rasulullah, orang diganggu oleh orang kafir, kesukaran, gangguan, penginayaan daripada kafir Quraisy, juga menderita kelaparan, dan mereka tetap sabar sehingga Allah memberi kelapangan bagi mereka. Bila hebat inayah, bila hebat dizalimi, makin hebat pahala yang Allah beri. Demikianlah sabar maka akan mendapat kelapangan. Maksudnya kita kena sekarang ni, kita ada pada bab sabar yang lebih. Apa? Hujung je nanti kemungkinan, insya-Allah, yakinlah manisnya di tangan Allah Ta'ala Subhanahu. Di tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Utsman bin Abdul Hamid bin Lahik, dari ayahnya, dari neneknya, dari Muslim bin Yasar berkata, ketika saya tiba di Bahrain, saya dijamu oleh seorang perempuan yang kaya, banyak anak-anaknya dan budak sahayanya. Tetapi saya melihatnya selalu susah. Ketika saya akan meninggalkan Bahrain, saya tanya kepadanya, apakah ada yang jahat? Jawabnya, ya. Jika engkau datang ke negeri ini lagi, saya harap tinggal di sini. Maka pergilah saya beberapa tahun, kemudian saya kembali ke Bahrain. Tapi saya melihat di muka pintunya tidak ada lagi budak penjaga. Maka saya minta izin kepadanya. Tiba-tiba ia terlihat berseri muka kesenangan dan tertawa. Maka saya tanya, bagaimana keadaanmu? Jawabnya, ketika engkau pergi meninggalkan tempat kami ini, maka kami selalu mendapat ujian. Tiap mengirim barang ke laut, tenggelam, dan perdagangan di darat selalu mendapat gangguan balak, sehingga habis budak-budak dan mati anak-anaknya. Saya bertanya, yarhamukillah, tetapi dahulu saya melihat kamu susah selalu, dan kini nampak senang dan gembira. Jawabnya, ketika saya menerima kenikmatan dunia, selalu saya takut kalau pahala hasanatku dibayar tunai oleh Allah di dunia. Kini ketika harta kekayaanku hampir habis, kekayaanku habis dengan anak-anakku, saya tetap berharap semoga Allah telah menyediakan untukku di akhirat kebaikan. Maka kerana itu saya gembira. Allah, tuan. Itu asalnya orang kaya hebat. Waktu yang kaya tu, waktu berdagang yang hebat, dia bimbang
Dia bimbang Allah dah bagi cash pahalanya. Dia bimbang akan datang di akhirat tak ada bab pahala. Pasal apa? Nikmat tu dah dapat di dunia. Ketakutan dia, bimbang yang amat sangat. Akhirnya Allah turunkan ujian, gangguan balak dan macam-macam. Akhirnya dia hilang bab kesenangan. Dia gembira pasal apa? Dia harapkan Allah Subhanahu Wa Taala kebaikan pahala dia semuanya standby di akhirat. Ni dia gembira pasal apa? Dia berharap Allah menyediakan untuknya akhirat kebaikan, sebab tu dia gembira. Tu. Yang waktu dia kaya di dunia, dia bimbang kenikmatan selalu, takut kalau pahala hasanatnya dibayar tunai oleh Allah Ta'ala di dunia ni. Sebab tu kita jangan seronok. Kaya sangat, seronok sangat kita kaya di dunia. Kita bimbang kita miskin di akhirat. Ni kena pesan-pesan, ya, azam kita dengan Allah Ta'ala, ya. Contohnya untuk tahun baru ni pun kita berazam cari pahala sebanyak yang mungkin. Al-Hasan Al-Hasan Al-Basri berkata, seorang sahabat melihat wanita yang telah dikenalnya sejak zaman jahiliyah. Maka diajaknya bercakap, kemudian ia meninggalkan wanita itu sambil berjalan. Tetapi laki itu selalu menengok wanita tersebut sehingga terbentuk mukanya, terhantuk ataupun terbentur mukanya ke dinding yang membekas di mukanya. Kemudian ia datang memberitahu hal itu kepada Nabi SAW. Maka Nabi SAW sabda, "Iza aradallahu bi'abdin khairan ajjala uqubatahu fid dunya." Jika Allah menghendaki kebaikan seseorang, maka menyegerakan dia hukumannya di dunia. Ini cerita Hasan Al-Basri berkata, ada seorang sahabat ketika melihat wanita yang telah dikenalnya sejak zaman jahiliyah, maka diajaknya bercakap. Kemudian ia meninggalkan wanita itu sambil berjalan, tetapi lelaki itu selalu menengok wanita tersebut sampai terantuk dinding mukanya, bertembung dinding dengan mukanya, punya khusyuk melihat wanita tersebut. Dia mengadu kepada Rasulullah SAW. Allah Akbar, tengok perempuan tu, tengok wanita, memang hebat. Apa Nabi kata? Nabi sabda Rasulullah SAW, "Iza aradallahu bi'abdin khairan ajjala uqubatahu fid dunya." Jika Allah menghendaki seseorang, maka menyegerakan hukumannya di dunia. Tu bila Allah, bila Allah nak menyegerakan, bila Allah nak segerakan hukumannya di dunia tu, Allah bagi cash. Hebatnya bila Allah nak segerakan hukuman, dia tak tunggu akhirat, dunia. Seronok tengok wanita, akhirnya terantuk muka tu terus ke dinding. Hati-hati tuan-tuan, kadang-kadang tarikan kecantikan wanita tu sampai kita lalai, sampai kita hilang. Pasal apa? Khusyuk. Bukan khusyuk dalam solat, khusyuk dalam menengok atau menonton, melihat wanita. Tu yang hebat. Hati-hati. Ali bin Abi Talib radhiyallahu berkata, "Sukakah aku beritahukan kepadamu ayat yang memberi harapan besar?" Jawab mereka, "Baiklah." Maka Ali radhiyallahu anhu membaca, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir."
Dan apa jua yang menimpa kamu dari sesuatu kesusahan atau bala dan bencana, maka ia adalah disebabkan apa yang kamu lakukan, yakni dari perbuatan-perbuatan yang salah, perbuatan-perbuatan yang salah dan berdosa. Dalam pada itu Allah memaafkan sebahagian besar dari dosa-dosa kamu. Asy-Syura ayat 80, ayat 30. Ya. Maksudnya diceritakan kita di sini hebatnya kesalahan-kesalahan kita kadang-kadang dibayar cash awal-awal lagi di akhirat. Maksudnya apa? Bila kita dapat ditimpa kesusahan atau bala bencana, ia adalah disebabkan apa yang kita lakukan, iaitu perbuatan-perbuatan yang salah, dosa, iaitu pada masa tersebut Allah maafkan sebahagian dosa-dosa kamu. Itu yang ditimpa macam-macam kita. Pasal apa? Allah nak bayar cash, ataupun Allah nak memperbaharui kita, nak membersihkan kita pasal perangai kita yang kemungkinan terlalu hebat waktu sebelum itu ataupun waktu semasa. Itu yang hebatnya, kita kena hati-hati dengan perangai kita, kena renung. Itu yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Bukan, surah Asy-Syura ayat 30. Dalil pada Quran. Hati-hati kita dengan perangai kita. Maka semua musibah yang menimpa itu akibat dosa-dosa kita. Jika Allah akan membalas di dunia, maka siapa yang telah dihukum di dunia, maka tidak akan diulang di akhirat. Dan demikian pula jika Allah telah memaafkan seorang, maka tidak akan dituntut seksa pada hari kiamat. Mungkinan COVID ni kita punya perangai, perangai kita yang masih lagi tak selesai. Perangai biadab kita, perangai akhlak kita, perangai adab kita, perangai dosa kita, perangai maksiat kita, macam-macam berlaku sekarang. Sebab tu Allah tak berhentikan lagi COVID-19, masih lagi berluasa lagi. Allah, tuan-tuan, kena adalah checklist setiap individu. Tak kira siapa, ustaz ke, orang biasa ke, orang awam ke, semuanya kena buat checklist, muhasabah, check apa benda yang tak sepatutnya kita lakukan ataupun kita teruskan. Macam-macam kena selongkar balik daripada rumah sampailah keluar ke negara kita. Kalau tidak, kemungkinan besar benda ni akan berlaku terus. Ini dalilnya surah Asy-Syura. Kemudian disabdakan, maka semua musibah yang menimpa itu akibat dosa-dosa kita. Dah tak bayar di akhirat, dikenakan kita waktu di dunia balik. Ni. Sampai kemungkinan besar sampai kita mengaku sebenar-benarnya Islam itu benar. Islam bukan diikut sikit-sikit, Islam bukan diikut sebahagian-sebahagian, ambil Islam sebagai portion saja. Itu kadang-kadang kita tak perasan kesilapan besar. Tu Allah selongkar sekarang, jumpa daging yang tak halal, jumpa rasuah, jumpa diselongkar satu-satu untuk ni sampai sekarang penyakit penyakit rasuah sampai ke akar umbi. Kemungkinan Allah akan selongkar lagi untuk membersihkan kita. Hikmah COVID-19. Ini kena renung. Sebab tu tentera Allah hebat. Tak payah machine gun, tak payah bom, tak payah kereta kebal, tak payah kapal terbang. C-19. Tu hebatnya Allah Ta'ala. Jika Allah akan membalas di dunia, maka siapa yang telah dihukum di dunia, maka tidak akan diulang di akhirat. Perit, azab, pedihnya di dunia, kita jangan bimbang di akhirat. Kemungkinan ringannya besok di akhirat. Pertama, dah dibalas sehebat-hebatnya di dunia. Kita lagi
lagi afdal sebenarnya dibalas di dunia. Pasal apa? Besok di akhirat, Allah, rotan tu pun tak tahu macam mana dia punya kekuatan hentaman pada kita besok. Api dah confirm dah 70 kali ganda. Api neraka 70 kali ganda daripada api dunia. Api dunia ni 1/70 saja. Api neraka 70 kali daripada api dunia. Tu. Bara api tu pun kita tak tahan. Exhaust motor yang panas pun kita tak tahan. Bayangkan besok api di neraka. Siapa yang dihukum di dunia, maka tidak akan diulang di akhirat. Macam hukum kena sebatan. Orang yang berzina direjam ataupun disebat. Bila dah selesai di dunia, memanglah pukulan di dunia tak sehebat di akhirat. Bayangkan kalau tak selesai di dunia. Bayangkan kalau tak selesai di dunia, benda tu ditunggu Allah Ta'ala besok di akhirat. Agak-agak macam mana sebatan dia. Allah, tuan-tuan. Ya. Kemudian pula, jika Allah telah memaafkan seorang, maka tidak akan dituntut siksa pada hari kiamat. Awal-awal lagi Allah di dunia, kita diredha ya Allah Ta'ala. Allah maafkan kita awal-awal lagi. Besok di akhirat tak jadi masalah. Kita terselamat daripada hebatnya bala di besok di akhirat. Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi SAW bersabda, ma yusibul mu'mina musibatun hatta syaukatan fama fawqaha illa khattallahu anhu biha khati'ah. Aisyah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, tiada menimpa kepada seorang mukmin suatu musibah dari duri atau yang lebih dari itu, melainkan Allah menggugurkan dengan itu satu dosa. Tiada menimpa kepada seorang mukmin suatu musibah dari duri atau yang lebih dari itu, melainkan Allah gugurkan dengan itu satu dosa. Itu buat satu dosa saja dibalas. Kalau dia awal-awal bertaubat, delete awal-awal lagi. Tu ya. Saya nak share sikit nota daripada Quran Time kata silap saya. Tengok sedikit ya, daripada nota surah Mujadalah ya, dicatatkan sini. Kawan-kawan share tadi, beriman dengan berilmu, jaga percakapan dan perbuatan. Surah Mujadalah ya, diterjemahkan sini, hidup beriman tanpa ilmu, hidup tidak akan dapat menilai sesuatu perkara dengan betul. Hidup ikut sahaja apa yang diajar. Hidup beriman tanpa ilmu, hidup tidak akan dapat menilai sesuatu. Maksudnya ilmu tu penting. Ya, ilmu tu penting. Ya, kalau pergi contohnya ayat 11 ya, surah Al-Mujadalah, kalau pergi majlis ilmu, dia melapangkan urusan orang dan Allah lapangkan urusannya. Rasa hidup sempit, lapangkan hidup orang lain. Hidup murah rezeki kerana selalu berinfak. Pasal apa? Dia berilmu. Ya, dia berilmu. Tu cara dia dalam bermasyarakat. Ayat 19 dalam Mujadalah, matlamat syaitan. Matlamat syaitan jauhkan manusia daripada sumber ilmu. Paling utama ialah zikrullah. Syaitan non-stop. Syaitan takkan berhenti. Ya. Hebat macam mana pun kita, syaitan akan terus attack kita, serang kita secara lembut sampai kepada yang hebat. Selalunya secara yang lembut. Contohnya, ya, matlamat syaitan jauhkan manusia daripada sumber ilmu. Paling utama ialah zikrullah. Ya, zikir bermaksud peringatan. Zikrullah itu peringatan dari Allah.
iaitu sama dengan Al-Quran. Syaitan mahu manusia beriman dengan tidak berilmu supaya tidak mudah faham agama. Tu strategi syaitan. Hebatnya teknik dia untuk merosakkan manusia, jauhkan daripada bab majlis ilmu. Pasal bila ada majlis ilmu, manusia akan pergi kepada bab zikrullah, bab peringatan Allah Ta'ala. Kemudian bab yang faham agama. Tu antara cerita perangai syaitan, ya, dia takkan berhenti. Kemudian surah Al-Ghashiyah diceritakan di sini, ya. Besok daripada Quran Time juga ni, wajah manusia pada hari pembalasan, ya. Wajah manusia hari pembalasan. Ayat 2 dalam Al-Ghashiyah, wajah tertunduknya kehinaan manusia. Ayat ke-8 menceritakan wajah manusia penuh dengan kenikmatan. Wajah tertunduknya, hinanya manusia ni ialah dalam surah ayat kedua hingga keempat, amalan tidak ikut Nabi, ya. Ingkar, ya. Ingkar dan berpaling dia. Dah diperintahkan oleh Rasulullah, dah diceritakan oleh Rasulullah, dia ingkar. Orang yang berpaling dan ingkar, ayat 23. Baca, ya, ayat Allah Ta'ala, dah faham dah, ya, tapi masih legil, masih lagi ingkar apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amalan buat tetapi tidak mengikut Nabi. Mereka beramal tapi buat apa yang Nabi tak buat. Hadis tentang 3 orang, ya, Nabi dengar perbualan mereka. Orang pertama bangun solat malam dan tak mau tidur. Kedua berpuasa tetapi setiap hari tanpa berbuka. Dan orang yang ketiga tak nak kahwin, fokus hanya untuk ibadah. Akhirnya Nabi menjawab, aku adalah hamba terbaik sebagai contoh. Nabi bangun solat, aku bangun solat tahajud tapi aku tidur. Aku berpuasa tapi aku berbuka, beribadat, tetapi aku juga berkahwin. Siapa tidak mengikut aku adalah bukan di kalangan umat Nabi Muhammad SAW. Buat semua perkara kena ikhlas, ikut Rasulullah SAW sebagai contoh. Buat bukan sebab nak nama atau penghargaan. Itu ikhlas, ya. Ni ibadah kita. Manusia jangan buat perbuatan sia-sia. Beramal seperti Nabi, ya, bernilai di sisi Allah SWT. Maksudnya kita ni beramal ikut Rasulullah SAW. Lepas tu persediaan menghadapi hari pembalasan, ya, diminta kita melihat ayat-ayat Allah, ya. Itu semua ayat Allah saling berkait antara satu sama lain, beri peringatan dengan berilmu dan beramal. Tu ayat Allah Ta'ala. Itu antaranya ayat Ghashiyah, kemudian ayat Ar-Rum, ya, supaya kita ni sedar, ya, apa persiapan kita untuk akhirat. Jangan kita biarkan generasi kita sampai tidak langsung tahu apa yang Nabi buat. Antaranya saya sentuh sikit, share sikit bab-bab nota yang di My Quran Time. InsyaAllah takat turut malam ni habis bab nombor 4. Cek balik, betul tak? Habis, ya. Habis bab sabar menunggu menghadapi bala dan kesukaran. InsyaAllah kita akan sambung, ya, bab seterusnya esok subuh di Taman Salak Jaya, surau Taman Salak Jaya. Pagi besok subuh offline, boleh di surau tersebut. InsyaAllah kita jumpa di surau Taman Salak Jaya subuh esok. InsyaAllah mohon doakan mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi dengan Al-Fatihah.
Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. InsyaAllah sebelum tu saya ucapkan ribuan terima kasih pada Masjid Al-Faizin di Sejaya Kepong. Mudah-mudahan pengisian malam dapat kita buat menghadap Allah Ta'ala, InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin a'malana wa si arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisayna wa hdih hawalina fid din wa dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la ahdika wa ahdika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika ala yabu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta tasanna bil jabbar wa tasamna malakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwallah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahillazi la yadurru ma asmi syai'un fil ardi wa la fis samai wa samiu alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillah ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizun binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minan nar min syarril kufar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wa lirrasul mu'minin. Allahumma ghnina bi halalin haramik wa bi fadlin siwa. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyil dayyan. Subhanallah syadidil arkan. Subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar. Subhana man la yushghiluhu sya'nu an sya'an. Subhanallahil hannani mannan. Subhanallahil musabbahi fi kulli makan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa rabbul arsyil azim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi wa qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadara. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa samiu alim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maulana wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wassallallahu wasallam walhamdulillah. InsyaAllah jumpa lagi esok subuh di Taman Sanat Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.